Panoczek. Jeden panoczek z miasta Rybnika chciał poparadzić w nowych szczewikach. Na dwór se wylos, podeptał trochę, a jeden szczewik łodar mu noga. Plęskisz się zrobił, taki jak bania. Teraz trza będzie brać jegła nania. Tuż idzie nazad, do dom wlazuje, a tam babeczka już nań czatuje. Kajżeś to łaził, ty stary capie, z głupoty dostał żeś ten plynsztyż na szłapie. Tuż biera jegła, za rogoboda, poleci z niego se ino woda. Ale nie byda cię żałowała, szłapeczka chciała, będzie cierpiała.